Tipra Motha khaina nang. Chwng kwbangma party, chini 1949, 15 October, chini Maharani Kanchan Prabha Devi merger agreement khaiphuru Indian Union bai, aphuruni simi chwng rajtantroni pore gonotontro hapkha. Boni yagulo chini Tiprasarok ba chini Tripura hasteo buini yangni haphainai borok, yang narni borok haphaimani bangrwk bangrwk bangmani bagwi borok bang thang thang khe chwng tabuk borok bai sason khaijagwi ma tongo. Chwng salsa 184 jon raja bai sasito kaisa bo desh tongmani. Boni pore Bharat ha kotor bai kwrwngwi thangmani yagulo chini Tripura kaisa Union Territory wng thangkha, boni pore statehood, pura full statehood makha, mane purno rajyo makha. Boni yagulo yang phatar hasteni borok rok chini Tripura go habang habang bohokni simi se bwsa baliya. Gari bai maha phainai bo phaikha. Boni yagulo chini Tripura haste bo emon babe borok bang thangkha, chwng khe kisai thangkha. Hwnkhe je khomota, je administrative je khomota tongmani borokni yaphago thang paikha. Ta chwng salsa chwng kwbang tongmani chini hao, chwng twlwk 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 khe tabuk chwng 31% chini hao no chwng borok kisai thangkha. Hwnkhe chwng pailiya, bolai bo pailiya, walai bo pailiya, vote rwlai bo chwng pailiya. Lathi charge rwjak kha Agartala go. Tear gas rok bai rwjagwi bokhorok sa atwi hok bazar rwlai kha. Andolon khaimani chini chakri no chwngno phirok rwdi hi. Hobe, hobe, ain mene sob kichu hobe, hi chwngno dala se sai rwi ho. Mane songbidhaner ain mene sob kichu hobe, hi chini. Kasi khama chini Ratan Lal Nath. Mwchang Ratan Lal Nath dalar mang sak hai se. Thokai master. Paresh Rawal hai se mo tongo. Chosma thuja khe. Chwngno busu thokok kha. Dalar mang se sagwi, hobe, hobe hi. Tao tang jabai kha, chini 10,323 o, 162 jona thwi thang bai ha. Chintani bagwi, mungsa samung kwrwini bagwi, 50 bosor hai, 55 bosor hai o chakri thang khe toma khaisa sini kha. O nukhung toma nai, wansuk nai bini rok. Ta tang bwsa maliya, dogan bai bwsa maliya, arang ma bang yakai rwjak khe ba. Sorkar tabuk jodi maya tongkhe ba, chakri sroi rwmani borok no. Chakri maliya. Hingke dalar sorkar, namle BJP sorkar, dalar sorkar. Haini bagwi, taklai waisa jora twi, chini bubagrano chwng loge ma rwnai, chini mangwi bo thuya chaya, sak haya twtwi, aswk khe chwngno ador khai phaigwi bo, chwngno twi dul phaigwi. Boni bisingo chwng jodi bono hajak rwngya, cherga rwngya, respect rwna rwngya khe, chwng belai khe pap wngnai. Bubagrano bwsak haya, kidney haya. Bo kintu kebo no saya. Chini bagwi boni Kolikata ni nok ma phalkha. Chini bagwi boni amani oro jani mathiya rok ma phalkha. Kwbangma ma phalkha boni goina bwsa rok. Abo phaikhe rang bak phaikha. Bo BJP ni rang ya, sorkar ni rang. Haini bagwi rang sago. Nirokni kami o BJP ni borok rok phaigwi rang bak phaikhe rang nai tei. Wngsa wana jana kwrwi. Takhurok bukhurok belai kheno jora bwswk. Chini 16 tarik, vote ni sal, phone lai siri siri no chwng cha khasa nungwi, mai chanai khe mai chagwi, chini vote center o thangwi line bachalaigwi, khoroksa phano kariyagwi chwng vote ma rwlainai. Vote swbano rwnai. Thik nang nirokni oro jaga bubagra bai. Dagi oro jaga bubagrani sengkrak. Bubagrani ang soldier. Ano bo poito chagwi, hamjagwi, bisas khaimani bisingtwi ano Ompi nogoro thangwi jao bubagra sakha ano. Thang bachai oro jaga. Tabok ang ano vote rwdi ang saya, bubagrani mwkhangno nai se vote rwdi ang sago. Norok proshno khaigwi mago, local o se chwng MLA mantwtwi, MLA manwi se o lamani tongmung hai kho. Twi kaham ma nungya. Kaisa proper school kwrwi. Quality education manya. Chini oro jaga bo chwng swi tongo. 5 bosor o to sorkar pai thangkha, pai thangkha. Cholo paltai, cholo paltai hogwi. Pai thangmani yagulo, nirokni kamigo mungsa ma mani tong sabai di. Miss call rogwi chakri hwnmani, nirok mani ma thao kamigo. Miss call rogwi chakri manya. College o porna laptop rwnai phubu ko laptop kwrwi. Bura buri bata 2000 rwnai hwnmani kwrwi. Boroni pore college o porinai bwrwi rokno scooty rwnai bo scooty, ekta scooty kwrwi. Kormochari rokni beton nai nai di, tabok jora se 20% DA se rima 5 bosoro. Kintu central government already 42% DA rwi tongo. Kwbangma state o 52, 45% omo hai khe sorkari ni kormochari no beton rwi tongo. Chini Tripura sobche lowest DA percent rwmani. Tu sorkar no bisa chalaiwi miss call baba. Yang khe bauta baji ni Bangla bai no dalar, tatal, thokai. Sorkar no chini khajna rima tong. Tabok jora chwng borokni ha saka tongwi, chwng tax rwyawi chwng magrano, o ha saka tongmung khe. Tabuk waisa phano Bubagra phaimani jorago Tipra Motha political party songchagwi chini dophano chapnani phaiphuru chwng bono loge rwnani nango. Bono chwng loge rwya hwnkhe belai kheno pap kwswknai. Sakani mwtai naikhlai tongo. Nijeni buphano haya homa hai, nijeni buphano borom rwya, respect rwya wngma hai wng tong tabok. Kisu kisu ongso tongo, Maharaja se himya chini bubagrano. Podo Kishore, Podo Kishore hwnlai. Buini borok, chini Amit Shah, chini central ni kwbangma minister kotor kotor tongo, borok porjonto Raja Saheb, chwngbo khwna bwlwi, Maharaja, Raja Saheb, omo hai khe bubagrano borom rwgo, respect rwgo, sonman rwgo. Phiyaba chini Tiprasani bisingo tongo, bubagrano borom rwya. Khoroksa chairman porjonto dam kwrwi kho, khoroksa member ni porjonto dam kwrwi bubagrano osonman khaio. O borok rok tabok BJP bai kwphagwi para para kasagwi rang 500 taka, 1000, 2000 khe bagwi tongo. Tei bubagra kaisa kok samani tongo. Tabok jekono political party rok phaiwi BJP ni phano phaiwi norokno bak phai mago. Bo sobani rang ba? O BJP ni rang ya bo. Sorkar ni rang, chini public ni rang si. Haini bagwi miya bubagra Ompi Nagar gallery o sai kwlang thang rang rok khe rang nai pai di. Mangso de pai chanai chadi. Bura bini bo chok de nungnai nungpa pai di. Hai phano vote rok rok khe boro jaga rwnai, anaros rogo vote ma rwnai. Tabok jekono khoroksa phai tai saisinai pura buthar pai khai si. India ni constitution je pobitro songbidhan tongmani porjonto songbidhan mote choli maliya. Tabok twma songbidhan samung nangkha ba, borok khoroksa rape khaijakha, butharjakha, boni kunu ney bichar kwrwi khe ba songbidhan tongmani lab kwrwi kha ble. Haini bagwi chwng tabok choba khai tongo. Tipra Motha omo kaisa political party wngwi mago. Haiba ani bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi omo political party ya. Omo kaisa dopha tei hano mwthangjaknai kaisa motha si motha. Abo kaisa Tiprasa rok khasiya. Koyekjon leader tongo, 50,000 se pocket gorom khai rwjak pai khai si. 2000, 2000, 2000 khe simi bigero bak tong phai phu. 500, 500, 500 khe bo bak tong phai phu. Bero para bak phaila hwnkhe nai pai di. Nagwi, toba khai phai pai. Hai phano vote rok rok khe chini anaros marigo. Anaros marigo vote rw mane ani kwpalo vote rwmani kwlainai. Ani kwpalo vote rw mane chini Maharajano vote rwmani kwlainai. Ani upor bo biswas khaidi. Nwng je kwbang oro jitiga nangnai. Ang jitiga khe Maharaja chini belai kheno khusi wngnai. Chini Tiprasano bwswk kwchak phaikha. Chwng age naidi Debbarma bai Jamatia kailaiya, Koloi bai Debbarma kailaiya, Koloi Jamatia Reang hinwi se walainai ses. 13.5 lakh Tiprasa tongma bisingo Koloi, Jamatia, Riyang, Molsomi khak khe ba, bahai kheno chwng tei chini hano ma swi ba. Borok le 30 lakh, chwng le 13 lakh. Haini bagwi tabuk ang koiba muchugo. Chini Tiprasa tongnai, 20 dopha tongnai rokno tabuk Koloi ta hwnlai sidi, Jamatia ta hwndi, Riyang ta hwndi, nini Tripuri ta hwndi, Nuatia ta hwndi, Chakma ta hwndi, chwng tabuk Tiprasa. Chini sinimung Tiprasa. Tok khaijakmani kok ang sagani thangya. Nirok bo mobile o bo nuk tongbaina. Biswajit Debbarma, fireman, sal kwtal kwtal swi kobor hai khe toktharjakmani nirok nugo. Boni porei Sukuram Debbarma, Agartala Sodorni khoroksa SDM tongmani, ang aphuru college o pori tongo 2002. A jora rogono bo khoroksa SDM wngtwtwi boni office o thangwi khagra guli kogwi bo butharjak. Boni bichar tak phano maya kho. Khoroksa phano tak jora romjaya kho. Khoroksa SDM sub division ni bo raja. Boni office o thangwi bono thok thok kok butharma si, tak phano chwng no justice, kuno bichar si kwrwi kho. Chini hago, omo hai khe chwng satokjago, pitokjago, butharjago. Montrilal Kaipeng butharjak kha, chini twi sinrai bo butharjakmani, CAB ni protest khainani thangphuru bo butharjakmani kokrok. Tak phano bichar maya, masa phano romjaya. O haini bagwino chwng chini haono chwng kobornani nai tongo. Kisa mani to kisa wng thangkha, chini population to ekdom 31%. But in practical, naina thangkha hwnkhe, bastobo naina thangkha hwnkhe chwng tabuk 25% wngnai. Kagoj kolomo khe chwng 31 phunukjak tongo. Tabuk 2026 phainai, aphuru chini census wngnai, delimitation wngnai, aphuru chwng teibo komor thang, teibo kisai phainai se. Haini bagwino bubagra saka tongtwtwi bo chwngno chini tongmung chamung nugwi, chwng satokjakmanino nugwi bubagra tongmani wngwi se bo tini chwngno mwthangnani bagwi chini loge rwphaigo. O jorao chwng bono loge rwna nango. Bo hani nokphang, chwng hani bwsa. O ha chwng tong tongmani, omo bubagrani ha, 184 jon bongsoni ha. O ha sakao chwng tong tongmani, tabuk porjonto chwng borokno kuno tax rwya kho. Chwng tax rwya kho ba? Tax rwya. O Koloi rok hai, o Gutpai rok hai, o Riyang rok hai, o kok jara rok tongnai ta kok ni kok Jamatia phano wngkha. O Jamatia rok hai hwnjak bwkha dukha nang chwng. Nangnai nang le, Koloi rok bo dukha nangnai, Riyang rok bo dukha nangnai. Haini bagwi tabuk chwng Tiprasa 20 dopha tongo, o 20 dopha chwng thansa khe samung tangya, ara chini hano chwng tei kiphilwi manliya. Tabuk norok kwbangma party ni borok phai norok bujok khainai. Direct norok sai rwdi, Congress no 30 bosor rwkha, chwng naiya. CPIM no 35 bosor chwng rwkha, sujug rwkha. Borok kintu chwngno mungsa khailai maya. Hai hai cholo paltai, cholo paltai wngwi chini BJP bai IPFT no sorkar swlai lai phikha, CPM no akai khaba, sorkar bo swlai lai siro, mothari bo twmang phikha. Borok no naimani hi borok 5 bosoro o hai hai no kami rok. Belai khe jwngjal klaijak hai se. Belai khe no area deprive, belai khe bonchito. Ang gari karwi si gari chara kotorma wngwi si aswk kosto siya. Haikhe nuk tong le kuphungma kuphungma. Kaisa bo lama kaham kwrwi. Aswk khe khani omo singsa khe ma tong bai khe. Bo porasona khai thang. Mane o assembly ni bisingo no ang porasona khai thang. Ani baba ni para bo twi dugo no. Ang jodi dino vote ano rogwi kwplai khai rok khe, ang jodi MLA wng khe, ang ani hisabe ang samung tangya. Tangjagwi ani saka tongkho uporo, ani upor supremo tongkho bubagra. Bubagrani kok bai se ang samung ma tangnai. Bubagrani kok nai samung tangkhe jonogon rok bubagrano complain rwui mani. Bubagra, o nwng je rohormani borok, Pathan Jamatia, bo elaka nai khaiya, chwngno kichu khaiya, hinwi rok sa thangkhe, ang bubagra bai Rajbari ni buini hajaknai, hujo mer bini ang bo bai bujokjaknai. Rojak khe thabra phungsa bo rojak ma tongnai. Haibo Maharaja bole, ani ano kaham phwrwngma sible, ani ano bo bai jang bujak ma tongo khe, porasuna khaiya, kok naiya khe ma bujak bole joto jang jani bwsana khe bui phwrwngo. Chwngbo Maharaja bai hakhe no phwrwngjak. Ang oro MLA mangwi kokni kok montri mai tor thang hiba. Hai Maharaja no siniliya, hai tong maya. Tini Maharaja ni guru se ang oro sok phai. Maharaja no hai se sok phaiya tini. Nogo se kok kok lai ja phang. Haini bagwi de, belai kheno chwng bubagrano kebo hamjago, oro tongtwtwi bubagrano kebo khulumung yapharo. Nirokno basino koinai, 16 tarigo joto toma khaio samaliya. Haino homu suya bo bani Tiprasa ble. Bono sa ang sa musugu. Bo bo bubagrani thansani marigo phaisidi hi. Bo masa susu khe songnai rege tani tong tong ba. 2500 vote magwi lasima swngsa rang de. Bo kaisa vote maya si tongo. Le taklai le bwswk vote ma khabo hinwi singsa khe hajar sa kaiya, ari sa sa kaiya, hingke lasi sa namle. Hingke boni slai, tini ba jora tongkho. Ang chini ma sindono sa musugo. Ani loge se tongnai rok joto hor khe Tipra Motha vote rw sidi hi, bo kobor rw khe belai khe hanai hai si. Oro ang chai tongnai ta phano boni loge tongnai jara IPFT kwrwngma khe tongnai rok. Borok no ang sa musugo. Je mai awas thansa jora twi je khlai ang sa musugo. Tarpor IPFT BJP ni tongnai rok ang sa musugo. Phaibai sidi rok chini thansa ni marigo. Bubagrano puito chai phaidi, tabuk phano jora tongkho, bujijaknai. Chwng norokno bugani bwthaiya, kokani bwthaiya, chwng hajakmani bisingtwi se borokno twi phainai. Hai bagwi borokni bagwi chwng kha kuar bai lamsok tongo. Borom gwnang Kartik Jamatia, ani ang phaio. Tei bono karwi chini bisingo tongkho. Yang chini dada tongo, ang khoroksa khoroksa khe sari thangni yang chini yong, belai kheno okra borok, tabuk phano bo chwngno loge rwi tongsa bai pho, bono bo hamjakma tei khulumung yapharo, tei bono karwi chini block level ni cashier tongo, tei o amchaini takhuk tei bukhuk song, kha gwnang tei maya gwnang chini bubagrani bwsarokno kok thaisa thai nang kwchar thangnai, jora belai kheno kesep. Omo meeting paimani yagulo ang haino hai tei kaitha kaibrwi meeting attend khainai. Tei der ghonta ni bisingo ang meeting attend khainani hani bagwi ang puila swkang ano kok sarodi hinwi ang goswi manakha, san manakha. Boni bagwi nakarmung sano. Kwbangma borokni thanigo proshno phaigo, ano nai musugo. Nukya khe vote bahai khe rwnai. Wngnai ni borok kwtalno. O local ni MLA si, local o tongwi local ni MLA tongtwtwi si. Nirokno naiphaiya. Nirokni lama hamya ma tongwi tongo. Current ni bebosta kwrwi. Kaisa twi kaham nungmani porjonto bebosta khaijakya. Ani Ompi kendro bo ang guri de phimani kaisa jaga phano lama kaham kwrwi hai se. Aswk khe chini Tiprasa rok tak phano kwlwkjak. Guri mang, guri mang, guri mang. Phung aisri sri 7ta ni simi lama khang khe hor 11ta jora chwng lama gwi meeting ma khaio. Karon ani je Ompi Nagar Assembly belai khe kwbwi kotor, yang Dumbur thuk, yang khe twi rwbai si thuk. Gari kamang, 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 tabuk phano ano mwkhang nukya kwbangma tongkho. Kuno ekta parago tak phano ang habwi si maya kho. Haini bai baksa mwkhang sosajak rok tongbaijak. Mwkhang songari kwrwi. Oro media chak tongo, boni bisingtwi ang koinai, ano mwkhang nukya phano, mobile o photo nukjabai khana, mobile o photo nukjabai khana, hingke tei chini media ni bisingtwi ang koinai, ang Teliamura ni borok phano, tini bubagra bai dagi rohojakmani bisingtwi. Ompi go thangwi vote bachai di. Ompi ni borok rok no kwplai wngmani pore Ompi ni borok rok no seba khai di. O area o swba swba kwlwkjak, swba bigra tong, swba khangra tong. Joto no soman babe twi dul di hi bubagra no dagi rogwi se ang sok khai mani. Tabok MLA swnajani khe nirok ni thani se yaphago se. Nirok no ano hajagwi jodi, bubagra no hajagwi jodi nirok vote kaisa kaisa anaros bo thok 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 khe rogwi jodi ano kwplai khaima khang khe ang bo nirok no seba khaigani sujuk manai. Tei kaisa kok hwnkhe ang phatarni borok phano Nirok ano jodi MLA swnai rok hwnkhe, ang ani ichha bai ang samung tangya. Ang swbani kok samung, swbani kok bai samung tangnai hinkhe, chini ha bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarmani kok bai se ang samung tangnai. Ang jodi samung tangmani o case kasle kha, keple kha, dera kha hinkhe ang Maharaja bai Rajbari jaldi chala ao hinwi hojaknai. Daiti phaidi or jaga. Nini bagwi complain phai tongo. Somoyo khunju pha ma merjaknai. Thapra pha phungsa ma rojaknai. Haiba ani bubagra sano bu bwle. Ang ani ama baba bai bujagwi isuk jora tor phaiye. Torjagwi borok mui sobo khagwi isuk jora tini sok phaijagwi. O haini bagwi bubagra bai ang khunju merjakmano dukho nangya, thapra rojakmano dukho nangya. Bo ano lama kaham phunuknani bagwi se ano sasti rw bwle. Haini bagwi ang bubagrano, bubagrani kok nagwino je 5 bosor khomota tong kha khe ano jodi norok MLA khai rw kha khe ang Maharajani kok nagwi samung tangnai. Haini bagwi Maharajani mwkhang nai norok vote rwdi, ani mwkhang nai vote ta rwjak bai di takhuk tei bukhukrok. Jotono hambai tei sari kaham. Time short ni bisingo abo achuk liya, basa basa ni kok sagwi, thaisa thaini kok kwchargwi. Ang haino hai tei kaisa watok, tei kaisa bazar soba tongo. O bazar soba o thang phinai. Chini oro dais-o tongo chini Tipra Mothani warriors rok, ang khoroksa khoroksa mung naliya. O kamini okra. Tero joto phai manjak phainai. Ani amani soman, ani sak chalai, ani sai jodi kusu tongkhe kusu, jotono no hambai. Chwng 16 tarik, 16 tarik belai kheno jora kwrwi kha. Phung aisiri siri, ang nirokno tei kok kwbang sani thangya. Sudu vote rogani kisa nirokno koijanai. 16 tarik phung aisiri siri 7ta ni bisingo daiti daiti ni chwng mwkhang sugwi cha khasa nungwi jani jani booth center o chwng thanglai bainai. Jotono twi dulwi ni ma tlangnai. Ani samung paila hai ang saichung saichung selfish khe thangwi bwchaya. Haini bagwi phaidi kaka, mama, dada phaidi chwng baksa khe pal vote rwlainai. Omo hai khe tei leader rok omo hai khe chabwi ma tlangnai. Tei